Tiprasaroni kapal hamya hanaiba absugle nani kunu kokya arayake oro bebak thayono ahaino se buibai tongkasep ke ma tongmani jorawo ahaino hai dal bidal langai gari thutai putharjago buibai romprek somprek khlaijago mungsa kreiphano hakwak phano de thina kalaisi tiprasaroni kapal Abti hai khlaino talhing talni noichi chuku eba December 29 ni salmariwo Korbuk subdivision by khobjak Singbua South Exari Duparai kamini khoroksa takhok Tobiram Riyangni nukhung hor nangai thapla chajau kha Watei pantai manjagai satung watei hynyawi bahok mai kereteti phano ajimani bebak no khamui thapla chawi thangkha Sakao naisakebo mungsa phanuse nuglia tolao naikhlai khebo thapla mokolni mukti kuplung chakya takhuk tobiram riyangni Abnunugui ahaino hai salbrumbrum sung khnawi tongmani hai ahaino hai ongkhori phaijau khwa Korbuk subdivision ni tipra motha Ambasa khwai monu chailengta takarjala ni hai khlaino ongkhori phaika haino hai Korbuk subdivision ni tangphang takhuk hiranmoi Tripura Boni chaito mungbaino maising nok huk khamui kasangui tangmani jorao rikutung mairung tei chamung nomungrok bagui rjakha nukhungni bebak manui khunui khamui thangui amlang chimlang chawi tangmani jorao srapsa chawi buddhi khlaidrop jora phano chubamung manui belaino khatong thokjak takhuk tobiram riyangni nukhungni bororok ba haino Khabai khukbai hambai yafarka Korbuk subdivision ni tipra mothano bubagrano khobui Korbuk subdivision ni tipra mothani tangphang hiranmoi tipra nobo takhuk tobiram riyang Osui to mane to bayren kai tha ke ani loge bu bayren kai tha bolan tha gang bu Korbuk than ba Korbuk bazar than no kai tha tarpore orde lama skul phun ke oni luk khan thami dike ba karen ba dekha na ke srai ko bitung la bu ya bo khole bu themer gan phero ga ditang phero ani kha shanti no ang to manane no khwa nai jau no to ta to somul tamla din sa omai gung ke ja subai ke bon ani shanti mango Bila media no hambai tini sung Korbuk subdivision ni ungui sung jotto sini tipra motha je adongrok je sini leader sung jotto no phai nai pheka tini Korbuk subdivision kaisa nok khamjak hini sung kaisa khobor mankha khobor mamani loge loge sung jotto oro reki khai naimani pore jotto jachakhe naimani pore kono mane kri kha hini sung khobor mankha khobor mamani loge loge sung phungni simin je jogali tongmani sung jotto mane je kri je binoro problem moi tongmani abana sung sol khaina bai sung tini phaika Korbuk tipra motha ke sung tini binoro maniro musa kri kha nok khamoi thangka sung bebak no naikha ke sung tini je sung mansak jora sung tini kongbol rok mairung rok ke jini chajanai tokti rok dini mui kuthung rok deg rok dini piang rok sung jotono chajanai sung kisa khoros khaine sung reire phaika sini tipra mothani turuti khe sung taibo sung nainai ek saptani pore ke sung phaipinai haina hai bini nok kri sung tin nokni bagai sung byabostha khai bono nok tangi rnani bagai sung joto sini tipra motha sung sengkrak dol rok sung jotono thanjak ni lamano nainai sung chuba lainai hini sung tini phaika hingke sung dai koik dini nasini sini bubagrani mungbai sini joto tipra mothani mungbai ne khai sung tai sapta kaisa pore ke sung oro nok tangi ruphaini hini sung sidanto la lekhase